เรียบสู่สวัสดีโอนโอนสั้นๆเสียงอ๋อลูกรู้ชั่วโมงก็อยู่ที่บังเรียนมาวิจัยกิมีมาวิจัยลายประสิทธิ์สวัสดิ์เรียนจุ่มนอนทำไมบาดยังจุกเนี่ยจะทำไมมาตอนเทียนหายทางงานนี้ยังบรรทอนมาเรียนยังบรรจบไปทางไหนมุนเนี่ยยังยังตอนมาเรียนบาดมาเรียนทีมุ้ยคือเปรียงการหนึ่งอันตรเนี่ยบาดต่อจบบาดจังยังมือโจดาจุ่มในตีใบบาดจุ่มในตีใบคือยังปีกระกิ้งในผลิตภัณฑ์เปรียงการ จังเปียไปเจอเกตเต้เอาไว้ตัวจีกระกิ่งบานโอนออกเนี้ยพาจีเหมือนทะเลาะหรือเตะบานเอาไว้ตัวจีกระกิ่งจังตามดันจีมูลกรูทางออกคะแนนนะบานจังโอนมือนะรูปเพียบนี่แล้วกรูบังไฮรูปเพียบถึงปีนี่จังโอนโอนมือรูปเพียบนี่คือรูปเพียบไอ้บานยังเคยทานหนุ่มคนนี้คือมีรูปเพียบมีบรอมเนี้ยคงปงแต่บานบ่มใบบ่มทมอนนะทมอน tiền nó bay tôi sẽ đồng tốt bạn bạn bay dân bạn ca đom đom tham mò bay đấy ta cô đã có chọn thừa vậy nhé hỏi nấy cứ bà rupee thêm một tiếng nấy cứ chia bà phải chờ nhé phải chờ chẳng bị miền phải chờ chỉ cho ra miền đôi chia phải pom phải crow miền dưới bạn chỉ đám hay lục rú bằng hàng trong dòng lệnh nấy cứ bà có bàn chật ครูจีจมนัดจมนัดจังครูคนในจังเป็นเจ้าแท้การแต่ดอมทมอคดัยคือคนแต่ดอมบ่มใบทมอปีบาดดอมทมมาโดนจะดอมดอมโตจังเป็นโดนจีดอมทมอดอดอกแดงจำในไอ้ครูคือยังจันบาดปีครูเตียงบุ้นมอตัวจีจมนัดครูจังเป็นโดนตาจีครูดอดอกแดงจังดำใบไอ้เชียบอันปีเปียตากรากีนี้ลูกครูมันเชียบอันโอนตามดันออกคะแนนนะจังรูปเพียรนี่คือบางงานอย่างปีปีไว้แล้วโอนมือสมัยแก บาดมีสมัยกาปีบาดคุณนึงตอนเอาครั้งนี้จังยังเบอร์แต่ตรงจมูกนึงสมัยกาที่มวยบาดสมัยกาที่มวยนี่คือลูกครูดาตาการชงกาบนัดคือเมียนพรำโมเลกิลบาดออยพอเจียการชงกาบนัดเดอะไดล์คือใบการชงกาบนัดท่านนั้นอันนี้การชงกาบนัดคือปีการชงกาบนัดลูกครูบานดาคำมงนี้คือเมียนพรำบาดโมเลกิลการชงกาบนัดอันนี้ จังมอบานผลิตภัณฑ์คือใบโมเลกุลการชงกาบนัดบวกใบปีการชงกาโบคาร์บอนัตแบบจังปีบวกใบคือยังสมานหนึ่งปรามคือเนี้ยแบบจังลุ่มนอมนี่การตาจีเอยังหาตาจีปาตุพุทธปาตุพุทธรูปได้เป็นเบนจีปาตุพุทธกิมีได้กรอนแท้ยังเคยจากการชงกาบนัดเราจะจีการชงกาโบคาร์บอนัตแดงจังกาบอมใบดมทมอนนึงแบบคือโดยเจียบอมใบการชงกาบนัดมาจีการชงกาบนัดโต๊ด จำได้ไอ้สมัยกาตีปีนี่บาดกรุบังฮานอย่างปีการชงกาบนัดบ่มใบแดงใต้เกมันบ่มใบดอดดอมได้คือบ่มใบดอดดอทคอมดาวจะเอาไปแต่ดอทคอมดาวเกิดจากตัวแบนบาดกระบอนกาโชมออกซิดไฮนึงกระบอนดีออฟซิดบาดจังยังเคยทานดูการบ่มใบนี้คือกาโชมบานบ่มเพลงนะการชงกาบนัดบานบ่มเพลงมาเจอกาโชมออกซิดนึงกระบอนดีออฟซิด จังและกันนะจังนี่บานตัวคนนองสมัยกาถึงปีนั้นตาบูนาจีกระชีกระกิ่งบานลูกครูคนในจังมาเจอแท้อันนี้เราไปได้กี่ดอมดอมทมอก่อนดอมทมอใบมอตัวจีโตโต้ก็เป็นตั้งเราเจอดอมทมอดอต่อได้ดอนนี้ครูจะเจอจมในโตโต้บานเราตาจีครูดอต่อได้บานจังลูกครูจังไอโอนออกเนี่ยตามดานต่อตัวเตี้ยให้สมัยกาอันนี้สมัยกาถึงปีนี้คือเป็นเจ้า อันนี้คือจีการดมดมทมอธรรมดาอันนี้การบ่มใบดมทมอตาเอาไว้ตัวดาฮาตากราคิงแล้วโอนตามดานมือยุ่งมันในแตงอ๋อนี่แบบจังเมลกราคิงนะจังกราคิงคือจีปฏิบัติการบ่มใบโมเลกุลทั้งมวลเอาตัวจีโมเลกุลสตราเจียงแบบโอนมือเปียกันเลยคือบ่มใบโมเลโมเลกุลแบบเอาตัวจีโมเลกุลสตราเจียงแบบ จังในยุคมันเองนะกระกิ่งปอนปอนจังต่อคณิคือเจียปฏิบัติการบ่มใบโมเลกุลทั้งมวลเอาตัวเจียโมเลกุลสารสารเจียงแล้วก็โอนเมลตัวที่ห่อกระกิ่งปองปองแตนจังปองแตนปอนตอนสกอร์ได้โดยสารยังปอนตอนในเรียนคราวจังปองแตนกรันดิสกอร์ประดาก็คือปองแตนวงมันนี้คือกระบอนพรำห้าดอกดอกปีแบบจังบ่มใบใบกับดาวคือบังการบานตัวเจียแบบ กระบอลบุญห้าผมใบห้าหนึ่งสี่ห้าบุญจึงคือทางกระบอลใบบาดกระบอลใบกระบอลเมียนประมาณบานตัวองค์ปฏิกรรมการนี้คือเราเมียนปนังแดงจึงใบกระบอลบุญอันนี้มูลเทียบคือแปรมดอกอีโตรเจน
ông cần đi miền đáp pì anh đi bầm bay nâng bốn cái đáp đáp pì như cái kinh phong tàn trên cái này phong tàn một môn thì kiếm bầm bay bàn rồi bên này dùng bây giờ mấy cái tì pì phong tàn đỏ đen bạc bầm bay bạc xe bạc hạt đỏ pì pì môn thì kiếm chẳng bầm bay bàn tôi chia bạc xe bốn hạt bầm bay đỏ đen bạc đỏ này xe pì hạt bầm mùi chẳng mình cầm nọt hai chân máu xe hạt bốn rưỡi co xe pì hạt bầm mùi rưỡi co xe bay bạn làm bài giải tê vì ở sai tuổi lớn bạn dùng mở này bạn sang chuyển này ôm mà thằng này sẽ bay té dùng mở để sang này mình mấy con mấy này dùng đánh cái thằng cả bọn ông cả đi mình bảo mán pi pram đón đọc chẳng cả bọn đọc bạn chẳng này pi bù đón pram pram bay những pi đọc chẳng cả bọn đọc đốt cái này là ít rồi dán bạn ông cả này dùng con máu khơi một thấy buồn này pram bay pi đón đọc pram môi nâng bà mối cứ một pay pi một pay pi nên pi cứ một pay buồn chẳng dừng khơi thả ca thuê cứ con đang tại bay thống ở tổ chim mồi thì kinh bạn chẳng phải mở tại tổ chim mồi cứ bà chia vị thi rồi còn phải bàn ca bằng bay mồi thì kinh thống ở tổ chim mồi thì kinh tàu ra bạn chẳng phải mở lùm hạt ăn vọt ở kia bạn ăn vọt tôi lùm hạt cá kinh bạn châu bầm pính chân lo hàng cầu bạn bạn lớp ôn mở ở kia này bạn châu bầm pính chân lo hàng cầu chân cá kinh octan octan từ cả bọn tụm bảy ha đập làm bài ốc tán cái mình không sang nữa cứ chỉ sang dân sản phẩm chạy rồi dân được cầm ô tô nữa cứ rùa mòn với cứ xây bằng bài hạn đọc cùng bài ốc tán chẳng phải ôn mà nó không nông bà sẽ mấy cả thằng bài này chẳng phải ôn chú bằng pinh mới tha ta bà thằng mấy cả tìm muốn nó dân bằng pinh của màn chẳng kết thúc ốc này một lệnh mới bà ốc tán xe bằng bài hạn đọc bằng bài chẳng bằng cách bàn tôi chia bà ôi phó chữ xe bằng hạn đọc chẳng phải ôn mới tha ta dân thông bằng pinh xây lại này chúng khơi thay cả bón cho men làm bay chẳng bao vía bầm bay và đi bàn làm hơi tai cả bón nên mình phải ăn tiếp bà còn tiền một mớ bà cứ cả bón bay bà ba cả bón bay ai há bà còn đi men đọc bầm bay chẳng cần đi men mán đọc bà chẳng tàu hà mán bà cứ làm bay chẳng đi há xe bay há làm bay bà tại nè chẳng chừng mơ tha được không cao bằng bảy nếu ba can na ba xây bằng bảy hai đọc bằng bảy bảy ní ban xây bằng hai đọc ấy chẳng chừng khi ta cả bảo thay bảy tiền mất cứ cột bằng bảy hay nâng ít giản thay bằng bảy mất cứ dân cột đọc bằng bảy được nè ba lấy gì mà xem mình cả tỷ pi tiền nè ốc tan tỏ đài lấy ở từ từ phần này nhưng khi ta cần đi men cả bảo bằng mán cả bảo bua này ha trầm trầm bảy bạn chẳng cả bảo bua này ha trầm bảy chẳng ôn mơ tha ba lần tập hợp ban buồn ba ông cả thiệp rồi thì có vì mình làm bay chẳng ôn thâu đăng thà cần ní mình cả bọn tụi mèn ba buồn cần nổi mới chẳng cứ làm bay đó buồn chẳng là sao mèn sợ buồn chẳng cả bón buồn ba cả bón buồn cho ha ít rồi ra cho tụi mèn ba ít rồi thì ông mình đọc làm bay anh đi mình làm bay vậy chẳng cứ trở ha đọc ba trở ấy thì ông cái tiền đấy ba chẳng sẽ buồn ha đọc ba hay rụt mình ở ní tiền ở ní cứ dùng những sạc sạc nào miền cao rồi nhé bà hay ôn mờ bà nè một tiền chân ốc tan đó đỏ đài bà tại nó không nén phụ lệ ốc tan nó cứ pi mô lế kìl bà bấm bay mới cho đạn đi mở cứ xe buôn ha đọc hay bộ quả y trố dàn chân ôn kịch một đồng tiết mới tha tài bà dương cho bấm pin nhiều quá nó lại nè bạn chẳng tầm bay đăng thai trong bằng pinh vậy cứ ôn từ bạn mờ nó lơ on phải có nó on có cả bạn chẳng nó lơ không on phải có cứ mình cả bằng on của mình bạn mình cầm bay thế cứ đọc ram đọc ram mùi bạn pi cầm bay đó đọc ram mùi chẳng bao giờ nên dừng khinh tha cả lại của mình ấy cả bạn bạn cả thể buồn thì chẳng ba cái này mình đọc ram mùi anh đi cả buồn chẳng cho nên sao cả bạn của mình bạn chẳng cả bón đó đọc pi
chẳng ta ôn ai đặt carbon đọc pin ở tin đi ban ở thế ban ở ban tê hay thế ban mình ban đòi xá dân đắng cái than dùng mình lấy về ta cái kiến cứ chia phát triển bằng bay môn thì kia thông báo là tôi chia môn thì kia ra thông là tôi chia tôi chẳng bay carbon bằng bay nên nếu mình ai mà đòi lấy cứ carbon bạn lơ pi bằng bay tê chẳng ôn tin mà mới tha dân kinh mấy cứ carbon này nè đọc bằng muối toàn đi bàn buồn đến chân là sao mà đọc pi bay carbon đọc pi bạn nè chẳng bạn vì tôi miền đây con pi đây chẳng đọc pi tổng miền của mán tôi của mán bạn cứ bằng muối con này pi chẳng cứ carbon bằng muối chẳng sẽ bằng muối hai đọc pi bạn thay ôn tiền toàn mà mới thà ta tâm trường tế bạn dân khơi thà carbon đọc bằng muối nè anh ấy bằng muối pi nó đọc đọc pi đọc pi nó muốn đọc bằng muối hydrogen bạn dân con hydrogen máu bạn đọc bằng bảy con này pi cứ sam sập bằng muối anh ấy pi con này đọc pi mà phải buồn bầu ở đọc cứ sam buồn đừng pi sam bằng muối bạn dân tâm trời ấy bạn bạn chẳng cần biết cứ chia kra kinh ốc ốc tàn bạn toàn nét ốc này còn ổn bạn chẳng dân chăm dùng mình này về mà đoàn tiền nhé vì thật ra kính cứ chia phát triển bạch cá bằng bách môn kinh thông là tôi chia môn kinh xa chiên chẳng bao nó khả nền mình cả bán bằng bách đo tay việc bách cứ cả bán cứ trao tách chiên bằng bách mình thật việc tôi chiên rám bằng bách bạn bạn nè chẳng dân bờ trong trường này dù thật ta là tập hợp สำคัญ đây tổ ban pi kra king là tập hợp thằng miền ở vậy khá là bạn bạn dùng đăng cái thà pi muốn cứ dùng để dùng pi bấm nát bộ phận này bring card bạn chẳng có không ca thôi bấm nát bộ phận này bring card dùng đăng cái thà dùng thôi bấm nát cứ miền pi đầm nát ca cứ đầm nát ca bạn tìm mối cứ bấm nát nó không tạo giả cá bạn hai mối tiếp cứ bấm nát nó không sánh so nhiệt cả dương khương tha nô khôn ca thôi bẩm nát nô khôn tại giả cá cứ bật tập hoa đại tổ ban và cứ dương ban bật tập hoa thôn vì lơ ông pi làm rau cá ở vai đại dương rau cá cứ chìm bật tập hoa sa và nhưng chẳng vì bật tập hoa đại tổ ban cứ chìm bật tập hoa thôn đại tràn hồ và nhưng chẳng kể tao vô bật tập hoa thôn năng tự bắt mà đòn tiết và miền tha kể vô việc tự bắt mà đòn tiết để kể hà tha chìm bẩm nát rong và chẳng kể vô à thằng ngon nó tụng đặt bằng tiết chẳng kể từ tụ bán ở vậy chẳng giờ mới thả ta là tập hợp tầm khăn đa từ tụ bán pi kra kinh là tập hợp thằng ngon miến ở vậy khá là bạn chẳng giờ mời nhé nếu cứ kra kinh là tập hợp thằng ngon giờ bạn đang ấy bây giờ kra kinh cứ ca bằng bài bạn một cái kil bạn thôi mà tôi chỉ một kil tôi được có và thì bạn ca bằng bài bạn một kil thằng ngon là tôi chỉ một kil để ra chiền chẳng giờ dùng là tập hợp thằng ngon bà dân đang tháp lên tập hợp thông ngôn miền Ấn Độ nó còn cài kinh bình cao mà giờ nè bà tập hợp thông ngôn về miền đôi chi bà bình trùng ở rico bà bình thông ngôn ở hà nội giờ hai ta chụp lên tập hợp thông ngôn chẳng dương cho tập bật bà dân đang tham được con ông ca thua bẩm nát lực tìm mua nữa bẩm nát bình cao cháo nữa chẳng cần là cái bật đó từ bốn cái bàn ấy cứ bàn Usman bình cao mà miền này thác miền Metan Etan Propan Boitan để chịu Usman bà đại dương prai nô khôn ông chồng cạn già cứ nô khôn ông chịu phép luôn nô bị chém thằng ngày bỏ dương bà bắt đầu mà tiết cứ dương bàn sang bà nạp ta bàn tay đồng ở thêm sáng nhá trong bệnh chót cứ dương bàn bị tùm bà đại chỉ cả sầm nọ rồi bỏ bệnh cạn có bàn tay bây giờ tập hợp đại kê trong bàn chuyển kế nếu cứ bây giờ tập hợp ra cứ miền bàn Usman trái hai đường sang sầm rạp diện yon rực co sầm rạp yon thoa hai chữ đàm trong này bây giờ tập hợp thằng ngón bà mình sau đồng rau cá bảy tề bạn chẳng ai bán chi cây dồn để tập hợp thông ngón từ thưa với cả bầm bay mà thế bầm đặt rong và to tiền bầm đặt rong bà đi dừng ai hạ thạc ra kinh chẳng dừng mời ra kinh để tập hợp thông ngón ta cây tập tụ ban ở vậy vậy khá là bạn nè lúc bây giờ dừng vô bà tất cứ dừng khơi lên lại cái thứ đấy chẳng chanh nè chanh mê tan e tan pro pan bôi tan đại chỉ usman che usman đại dừng hạ thạc chi bạn usman đại dừng prai nó không nồng chẳng gian gà nè hai bàn này tiết cứ bàn bring sang cứ sản phẩm đầm rau cá nấu khăn nóng bàn diền dồn nè rồi còn machine tìm xem bàn này bàn nạp tá có chụp lại được phần thông ngôn đây kể từ vô việt tử bàn cana bàn mau bị nấu thông ngôn nơi hàng nền đá
vô viết tôi thưa bầm đất mà đòn tiệt nó bầm đất bằng to to tổ tiệt bạn chẳng dân khơi tha một tiết cư dân bàn và thụ thiệt đam xong rạp ưu xa cam bạn và thụ thiệt đam xong xa cam được chia ấy tên bạn bụi tên bụi tên ấy bụi tạch giãn chia đam đại dịp lợi tập hóa đại bà nó không ưu xa cam xong rạp ưu lịch và thụ bà rạp xên đôi lực rũ bà rịp rõ bì môn mọ hời bạn bạn nè chẳng lợi tập hóa bạn bà lợi tập hóa thông quan tầm khăn đại tập tố đại tập tố bàn bì kra kinh nè miền đồ chia mê tán, ê tán, trô bán, bùi tán như đôi bằng hai nông dạng ra mình nâng cứ mê tán, ê tán, trô bán, bùi tán cứ chia bàn ủ xâm anh chá cứ bà nông nông chung kran gà xong rạp đột bàn chung ảnh nế hơi bình sáng bàn bà nông nông dịnh dốn bàn hơi miền nạp ta bàn ê tán, trô bán, bùi tán đại kê bà nông nông bàn ủ xá cam bàn và lấy dây mờ tỏ tiền tiền bằng mấy khơi nhé tham miền trên máu cứ nạp nạp tà chắc ngủ bằng bị chế tham nạp tà có vì nó thông quan này chắc cái tôi vô cái tứ bạn thưa với cả kinh mình tỏ tiền chắc dây mờ nửa thà ta từ tập hall xong rồi đây từ tua bàn bị cả kinh nạp tà miền ở vậy là bạn chắc dân khơi tham đâu phải để ban từ tập hall thông quan dân đang ở tham từ tập hall thông quan vì cho ra thu nhập rau ca chắc dân ở rau ca chẳng bài tệ chắc rau ca từ tập hall đại sao bạn chẳng kể tôi dùng từ tập hợp bạn thông qua năng từ thay đổi cái này kia được bấm đặt một đón và đoạn tiền bạn chẳng ta cả bấm đặt năng cứ dân bạn là vậy nhé bạn lấy giờ mờ đi nạp tà lúc bây giờ dân vô tập cái kia với bấm đặt xem xe tới bạn chẳng vì bài chân bạn tôi chia bạn thì là tôi tập tiền nhé về mình tôi việc tôi chuyên chuyên nạp tà bạn nè dừng mờ chẳng ở này nhé bạn chân nạp tà nó phải để dân ra kinh nạp tà bằng to từ tiệt bạn chân dân khơi tha từ tù bàn ấy bạn từ tù bàn thân nam liệp bạn thân nam liệp tham ấy thân nam liệp co lấy miền thân nam liệp bạn bạn về tại điện tế cứ thân nam lấy cứ thân nam liệp được chia ôi cao sập nhé spectro bạn sùng rạp liệp lùm o kẻ than nhé bạn miền thân nam pe nhé bạn chân lên được bên cạnh tầng ốc cứ vì bay chân mò rồi hồn dân dân khơi thang chẳng ai bán chỉ cái thái bạn bên cạnh cứ chia bạn mình thà bên cạnh cháu cứ chia mì khăm màu được sao mình làm lại chẳng chẳng ở bên trao đi bạn chẳng nộp về đây bạn với cái kinh nạp tá bằng cách bạn chỉ thân làm liếc mình thà ôi cao sấp rồi có bạn thân làm pết bạn kỳ dụ tôi thân làm pết bạn bên sang cái nhất chân mà bên sang từ đây bà chẳng phải sáng mình thay vì bầm nắp bì lên phần thông máu phải sáng thì ra chuyện này nhé bà đấy thân nam sầm lạp sát sát là ẩn nè bà chẳng thân nam sầm lạp sát là có bàn mô ẩm bí kra kinh nắp nạp ta đầy dù việc tới liệp so mấy mất nhưng bà tôi chỉ thân nam sầm lạp sát là ẩn họ dừng đăng ai thay thân nam sầm lạp sát là ẩn cứ sầm khăn nó không bị xài cả sẽ cầm nó cứ dừng đăng ai thay bà sân chi mình thân nam sầm lạp sát là ẩn tế cứ dừng đăng đầm nam tới cứ sát là ẩn bầm plan đầm nam rồi bỏ dừng chẳng dừng trâu ca thân nam sầm lạp sát bạn một thiết cứ ni ấy kế cứ cao su sang dầu ta vậy tới chia cao su sang dầu bạn chẳng phải tôi chám tha cao su sang dầu về kho ẩm pi cao su thấm thòng một chiếc cao su đế dương phần lệch láng ẩm pi bạn lệch phần tiền cả năng bạn cao su thòng một chiếc miền tha cao su đại dương bạn chặt chân ẩm pi đan cao su nè bạn những cái hạt cao su thòng một chiếc là những cao su đại sang dầu chân pi bạn kỳ mít hạt cao su sang dầu bạn miền cao bạn so còn cao với sấy cái cao bạn cao sầm rập bật sầm rập ấy nè cao bạn kêu sầm an bạn kêu sầm an mình đi khai kêu sầm an bạn vì mình cho nên nay là nướng bạn kêu sầm an nướng bạn dùng đang nghe thang cái prơ đôi chỉ tự liền cái cho thân nam kêu sầm an xem xem vì mình cho nè bạn cùng là điều đó nè hồi một tiết cứ plastic bạn dùng cái lớp vật thể plasticplastic dùng đăng ngay thà vì miền trần ở này hơi dùng cua để cắt bằng thoi cả plastic những đôi xa plastic những cứ vì mình bạn mình nghe những rồi liệt đi nhé chẳng cứ cái trâu cá cắt bằng thoi luôn thằng cá plastic nhé
hay ông thầy chùm rẻ ông thầy chùm rẻ mình được chị ấy bà đại dương hà tha sang cả ốm nó được co bà à, thực liền cái cho chị làm nó cứ chị ông thầy chốn chùm rẻ bà chẳng dương sập lăng vinh cứ dương khinh than nộp về đại cây vô nạp ta được thôi cả kính viên hồng bay bị nạp ta bằng ở bàn tổ chế bà thân nằm liếp thân nằm pet bệnh sáng thân nằm sầm lá sầm ớt cả sụp sụn vô cái chị làm đó nè nè bà bạn chẳng dừng mơ sọc làng vinh nế lợi tập hồ xong rách đại tụ bàn bì kà ra kính nạp ta miên đồ chía bình xăng kinh xâm án cao plastic thân nằm liếp thân nằm xâm lá xa lợi ích cà xu xuyên dốt ông thầy chung rết thân nằm nằm bệt bạn em lợi dừng mơ bạn lùm hạt bây giờ nế bạn cho bầm pinh chân lọc hàng càng cầu mà là dân cho đoàn cả thôi lùm hát bỏ dân bạn dù mê cracking đề can bạn đề can cứ có bảo đọc hát một phí pi bạn dân miễn xe đọc hát một phí pi bầm bay tư chia xe bầm mũi hát đọc pi bột cho chờ ta dân cho bầm pinh ở vầy một đoàn tiếp bạn cracking đề can nế chẳng xe đọc hàm một phí pí hoặc chia xe bùm hát đọc pí bột cho chạy bạn xe đọc hàm một phí pí bằng bay từ chia xe bùm hát đọc pí bột cho chạy bạn chẳng phải ôn tình ở khả mơ tha tớ bạn trong lai nà mối để trầm trâu ôn sẽ rơi trong lai mơ miên nâng cần khẩu bốn này bạn chẳng nà mối để trầm trâu bạn kịch đọc như tì nế bạn bạn chẳng ôn thơ nhai thà ní cơ bòn miến đọc chẳng bòn ní cơ bòn tụi mối miến tụi mán đăng tay cơ bòn thờ ní cứ buồn ta buồn miến mán miến tì cơ lái như ta mùi nè bạn chẳng ôn mơ chồng lời để trầm trớ bạn cứ xe buồn ha đọc bạn thì chúng ta chụp lại mới hai đấy ban chia xe bốn hạt đó mấy ban cái nhóm đặt xe bốn hạt bấy mà không bà đời xa ổn đỏ lê trở lòm nè chân chụp lại trầm tháo cư cà bón bốn này hạt đọc ổn mơ thà cà bón càng nít bị miệng đọc như thế ba cà bón bị miệng đọc bà bấm bay ban cà bón trầm muối hay những hạt đọc pì chân bà đọc một ban trầm muối chân viên xa cà bón buồn chân chụp ra bà dẫn cư viên pì miệng có hay nắng cổ bà chẳng chậm lại tâm thế cứ chậm lại co bị prua bà dân bồ mắc cả bòn buồn bột rồi muối đọc chẳng cả bòn đọc ít rồi dàn đọc pi bột đọc một hai pi ba trăm tư bà chẳng chậm lại đẹp ôn rơ thế bà cả bòn bà buồn hai phần bảy nên cứ ôn bởi cả bột đọc trở lòm anh ấy co được cái này đấy ôn để chơi vô chậm lại bà khó nếu có ổn chờ lõm đấy chờ lõm theo phần mùi đọc đọc phần mùi mà pram bạc nếu cứ chìa cầm hồ ổn đấy để thua nguyên bê bạc chẳng ổn mơ lùm hạt bằng tỏ tiệt nhé bạc tại đấy chỗ bằng pinh chân lọc hàng cầu kra kinh đế đề càn bạc đề càn tại đấy còn mình thấy đạp lên tập hoa lên tụ bà này bạn chân mơ đê can bóng bay bạn miệt hai cả bón đọc hai một phí pí bạn tự chia cả bón pram hai đọc pì bạn đoàn tiệt cả bón đọc bạn mà đoàn này cứ cả bón pram nế cả bón đọc bay chân cả bón pram ta nơi xong cả bón phần bản tiệt bạn chân bồn mơ tiếng ổn khí bạn hãy bồn rốt trong lời mơ thật tờ bạn miễn đồng lại bón bón màn chẳng phải ôn kịch ở khả nề nế bà ôn kịch ở khả nề bà lưu tụ dạ bế đọc bình tì bà bà trăm trời bà chẳng chậm lại cứ cà bòn pram ha đọc bà chúng ôn mơ trong lại để tâm thức cứ carbon pram ha đọc hay đấy ban chia carbon pram ha đọc bạn
ôn mơ cái nếp tiền chồng lại lăng bánh cư cà bào thành niên miền pram bạc à cà bào thành niên miền đọc nế hay bằng bảy mắt bàn cà bào pram chẳng lại như đã trao bằng pin chẳng lắc cư cà bào trong miền pram hát đào hydrogen bạc anh niên miền một phây pi đọc bách bàn tại đọc pi đi chẳng miền hydrogen bằng mán cư miền tái đọc bạc à vậy đẹp ôn bạc lời xin đủ coi nếp ôn đọc lịch học thuyền hai cư dương dọc đọc đọc pram chẳng sắp tại trên mắt buồn chẳng ở trở thề nế bạc hơi mùi tiết bà dựng đó mất râu được nè con mình tép ôn kịch cho là lòng là y tù giá nè bà ôn cho lòng thế bà đọc pi bộ đọc pi mà phải pi chẳng mình mến tê cứ đọc pi bộ bà đọc pi thì phải buồn chẳng mình trăm trào tê chẳng lại cô nè nè bà chẳng ôn cho lòng đài nè bà ní cứ chì chẳng lại là trăm cứ bóng bóng tàn bà cho lấy thằng ốc nè bà chẳng đảm bà càng để chứ bác bà vô lùm hát mùi tiệt nè bạn chẳng ôn mờ cracking đầy can đã đầy lưu dụng đầy can mà thật cho mình ếp xây thì đấy tham mình xây tiết tại lưu dụng đầy năng mở ở dưỡng can đầy chứ bạn chẳng cracking đầy can đã đầy chẳng lực hơn thà nụ pin nít lưu bàn lực lãng pi mô lì kìl đầy can cả bọn đọc bà chẳng dương score bà đá bà đá mất đầy can cả bọn đọc bằng tài tiết dương chôn mình đến thăm mấy dương đang ngầm pí bị thật đầy can nâng xây tiết nế bà chẳng cả bọn đọc bà bằng bay bàn tự chia này cho là nè nè để tao bấm pin ta dùng tao bấm pin ai nếu mà đang tiệt bạn để cán bà sẽ đọc hàng một phẩy pí bà pí mốt bà bạn tự chia pí sẽ bài hàng đọc một mũi bột cho chất bột với hydro dàn bạn chẳng ôn kịch mất hai tờ chồng lời na đèo trấm đèo trầm trừ na chồng lời trầm trớ tờ chồng lời na na mùi bạn ôn kịch một mớ bạn bạn thì chẳng dừng mờ thà chồng lời để tận trớ chẳng ôn kết ở miền tên nó còn ao chờ lom bạn chẳng dừng khơi tha cả bòn tiền o bạn dừng mới dừng khơi tha cả bòn đáp có bàn tay dừng cùng lấy tha vì miền mây quân bảo vệ chẳng nghe chẳng là kêu tục pe là ỏi đọc biển tì bạn kịch còn chậm lại bạn liên thích mới ôi chả lạn mềm đấy bạn chẳng dừng mới chậm lại thì ở nền nó chậm lại đại trầm trừ bạn cứ carbon bốn ha đọc nè ổn chứ ngồi mấy bàn chừng carbon bốn ha đọc thì chậm lại tầm trâu chẳng mơ tam đan chỉ muốn được luôn học liền đấy bạn dùng tam đan tha nên tin đấy cứ mình carbon bạn đọc cùng một pí và mán cứ một hay bạn chẳng bà nè carbon pí bằng bảy nó đọc bằng mùi chẳng dùng vô một hay đọc đọc bằng mũi nó sao mán cứ nó sao buồn bạn chẳng chậm rơi dương bốn cứ mình pí thế này nè ta chưa chụm ra mùi na để trầm trừ bạn chẳng ba ớ bạn cà bào bạn dừng dừng tu toát cà bào miếng khơi trâu anh đi một hí đọt đọc một mũi là sao buồn đọt y tru rán bạn y tru rán vì miên mán một hí pi con y pi vì sẽ buồn chẳng đi con mắt vì mán xàm pi chẳng y tru rán trong miếng đọc chẳng cứ dừng bàn xây buồn ha đọc để chỉ chụm lại trầm tạm trở hai ở vai đài ôn chạy khâu nín cứ ôn chờ lòng thì cứ thấy đỏ lệ khâu bà thấy anh có bà ôn đỏ lệ khâu đấy kịch đấy bà chẳng cứ dân bàn vô cho bà hát ông pi tại tôi chỉ muốn đừng cài kinh cứ ca bằng bài mua lịch kinh thông này tôi chỉ muốn kinh sra sra chiên chẳng bà cà bòn nó thằng đau mềm miệng thấm bằng bài máu ở tôi chỉ cà bòn để miệng bạn bạn mua lịch kinh với tôi chiến chiên một nít cứ hai thà cà kinh bạn chẳng thằng này cứ dừng cho bình đẳng nhé bạn chẳng học cấn nghiệp liền.